Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG merilis peringatan dini cuaca untuk sejumlah wilayah yang berpotensi mengalami hujan lebat hingga angin kencang pada Minggu, 1 Februari 2026. Menurut BMKG, peringatan dini cuaca tersebut berdasarkan nilai akumulasi harian paling tinggi dalam satu provinsi. Berikut peringatan dini cuaca di Indonesia pada tanggal 1 Februari 2026, sebagaimana dilansir media sosial resmi BMKG. Wilayah waspada hujan sedang lebat: Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Kambi, Kepulauan Bangka Belitung, Bengkulu, Lampung, DI Yogyakarta, Kalimantan Barat, Kalimantan Utara, Kalimantan Selatan, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, Papua Tengah, Papua, Papua Pegunungan. Wilayah siaga hujan lebat sangat lebat: Sumatera Selatan, Banten, DKI Jakarta, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Sulawesi Barat. Wilayah awas hujan sangat lebat, ekstrim. Nihil. Potensi angin kencang: Jawa Timur, Bangka Belitung, Kepulauan Riau, Maluku, Nusa Tenggara Timur, Sulawesi Selatan. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.